Чӑваш Республикин тата муниципалитетсен ӗҫӗсене тума туяннӑ таварсен калӑпӑшӗ 17 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Тавар туянас ӗҫ-хӗл уҫҫӑн тата тивӗҫлӗ шайра пулса пырать. Конкурентлӑ мелсене тӗпе хурса пурнӑҫласси мӗнпур калӑпӑшӑн 79 процентне йышӑнать. Ҫапла майпа Пилиппине яхӑн закупка ӗҫ-хӗлне йӗркеленӗ. Ҫав шутран 28 проценчӗ пурнӑҫа кӗреймен, ҫӗнӗрен йӗркелеме тивнӗ. Пӗртен-пӗр поставщикрен туяннӑ таварсен калӑпӑшӗ 21 процентпа танлашнӑ. Вӗсен тӗпрен илсен коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлессипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче тавар туянас ӗҫ-хӗл тата контракт килӗшӗвӗсене ҫирӗплетессин кӑтартӑвӗсемпе паллаштарнӑ май пӗлтерчӗҫ. Хыснара пӑхса хӑваракан укҫана вӑхӑтлӑ ӗҫе кӗртмелле. Раҫҫей Федерацийӗнчен килнӗ нухрата хальлӗхе 3 миллиард тенкӗ ытла ӗҫе янӑ. Пурнӑҫламалли ӗҫсем тӗлӗшпе пуринпе те тенӗ пекех вырӑнлӑ килӗшӳ тунӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кӗмӗле вӑхӑтлӑ ӗҫе кӗртнинче хысна укҫине тухӑҫлӑ усӑ курассине ӳстерессипе тимлекен штаб витӗмӗ те пур. Унӑн ларӑвӗнче пӗтӗмпе 87 ыйтса каланине пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен 75-ӗшӗнпе килӗшӳ тунӑ. Республика хыснинчи укҫа-тенкӗне ӗҫе кӗртессипе вара ыйтусем пур. Пурнӑҫламалли объектсемпе ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кирлӗ хутсене хатӗрлесе ҫитермелле пулнӑ. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене хӑтлӑх кӗртме ку ҫул 740 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Унтан пысӑк пайӗ республика хыснинчи укҫа. Хальлӗхе 370 миллион ытла тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. 18 районта ҫак ӗҫе вӗҫне ҫитиччен пурнӑҫламан. Шыв башнисене тӗпрен юсассипе те ыйту пур. Шупашкар, Красноармейски, Элӗк, Вӑрмар, Етӗрне районсенче килӗшӳсем туман. Районсен ертӳҫисем яваплӑха туйса ӗҫлеменни ӗҫе уксахлаттарать. Тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерессине республикӑра куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Куславкка, Пӑрачкав районӗсенче, Ҫӗмӗрлепе Красноармейски муниципаллӑ тӑрӑхсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче палӑртнӑ пур объектпа та килӗшӳ тунӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫуртпа тивӗҫтересси, авариллӗ ҫуртран куҫарасси, ку программӑсене пурнӑҫлассипе те ыйту нумай. Ларура уйӑрнӑ укҫана вӑхӑтлӑ ӗҫе кӗртмесен ӑна каялла туртса илессине, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн резерв фондне ярассине, кайран вара ӑна пуҫаруллӑ муниципалитетсене куҫарассине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Редьков.